Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Naawuni baŋsim ti, Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu, Naawuni tim ti halasi ka gu ti ka chɛ haramu. To, m ba tɔɣim a zaŋ ti ba piri so bɔhigu zaŋ sɔŋ ti na. O mali paɣa ni bihi ka bɛ be luɣ shɛli, amaa o tooi gɔrimi chani tinsi ni. O chaŋ kpɛha chira ashɛm ka lan yi n-labi kpɛha chira ashɛm. Ka naan chɛ din yɛn paai saha shɛli ka o lan labi o paɣa maa gba ni be luɣ shɛli maa. Tɔ, o yi go n-chaŋ luɣ shɛli laa ni o ti na niŋ chira ashɛm maa, amii o ni tooi kpuɣi paɣa bɛ ni kul kpuɣiri paɣa shɛm nti yɛn deei ya ka shɛhira di bɛ zaŋ zaɣili ti zaɣila ka o be o sani ka o kul nyɛ o paɣa, amaa ka di lee nyɛla o yi ti n yiri ni ka o niŋ o talaq ka yi, amii lala maa, lala amiliya di nyɛla musulinsi ni saɣi ti shɛli bee haramu n-nyɛ li. Tɔ, lala ka a bɔhi maa. Hali gba o yɛliya ni o niya ku nyɛla o bɛ n chɛ ka paɣa maa zali puli gba. Tɔ, din niŋ zaaha ka o bɔri ni o nyari neesim ŋɔ. Tɔ, ti musulinsi puuni paɣa kpuɣibu ni kuli mɛri tamdi shɛli zuɣu ni di asali ni nyɛ shɛli, di nyɛla di yɛn niŋla ʒinahigu n-nam zuriya Naawuni ŋun dii larigi ba dɔɣim. Di asali ni kuli nyɛ shɛli m-bala, di kpuɣiri paɣa. Di mɛrimi tamdila bɛ yɛn niŋla ʒinahigu n-nam zuriya. Di asali ni nyɛ shɛm m-bala. Tɔ amaa di yi niŋ ka nir kpuɣi paɣa m-bahi naai, ka biɛhigu ti wuhi ka dama o chɛ o, bɛ maana o niŋ tɔlaaki, pa taali n-nyɛ li, o ni tooi niŋ o tɔlaaki. Din tooi wuhi ni ŋun doo ŋɔ maa ka lala maa ni niŋ viɛnyɛla ti, bee paɣa ŋɔ maa ka lala maa ni niŋ viɛnyɛla ti, bee bɛ zaa zaɣ yino kam ka lala maa ni niŋ viɛnyɛla ti, tɔ di yi ti zaya laa, din ŋuna pa taali n-nyɛ li, ɛɛn, bɛ ni tooi chɛ taba, bɛ maana o ni tooi niŋ o tɔlaak, ɛhɛɛn. Hal paɣa gba ka di yi ti kuli ʒe o ni o chɛ doo maa, tɔ di ŋɔ ŋun ku tooi niŋ talaak, ŋun naɣ yɛn niŋla khuluɣ, o yɛn labisila doo maa buni zaŋ ti o. Ɛhɛ, naɣila o ni zaɣisiri doo maa yɛli shɛli zuɣu maa, di naɣ nyɛla musulinsi ni saɣi ti yɛli shɛli. Bɛ maana musulinsi saɣi ti di ti bɛn ŋɔ ka bɛn ŋɔ, paɣa mali soli ni o tooi bo waligibu o mini o yidan sunsuni. Tɔ! Din ŋuna di nyɛ lala ŋuna, o bɛ yɛn labisi doo maa buni ti o, bɛ ku yɛn larigila amiliya maa. Ɛhɛn. Tɔ! Tɔ dinzuɣu nir yi go n-chaŋ luɣ shɛli la nti yɛn n-kpuɣi paɣa, naam, halalisi n-nyɛ li ni o kpuɣi paɣa. Bɛ mi yɛn zaŋ o mi n-kuli ti o bɛ ni kuli tiri paɣa shɛm nti yɛn deei ya, di bɛ yɛn me li tam saha yaaka zaa ka di naara. Aai! Bee yɛli ni zaŋ chaŋ goli ka di naai, bee chira ayi ka di yɛn naai, bee yuuni ka di yɛn naai, bee o ni yɛn ʒini tiŋ maa ni mudda shɛli, saha shɛli tariga ka di naara, tɔ di saha haramu n-nyɛ dina, dini n-nyɛ zawajul muta'a maa, muta'a m-bala, musulinsi mɔŋ li. Di daa na nyɛla halalsi saha shee ha ka musulinsi ti mɔŋ li kuli mali wara ka dunia ti yiɣisi, di nyɛla haramu. Bɛ ni yɛn lo amiliya maa ka bɛ naan yɛli, Chira ŋ-ŋɔ tariga bee dabisa ŋ-ŋɔ tariga bee yuma ŋ-ŋɔ tariga bee o ni yɛn niŋ kpɛŋ ŋɔ dabisi shɛŋa tariga, aa, ti di saha zawajul muta'a m-bala, haraam n-nyɛ li. Dinzuɣu o ku yɛn kpuɣi o mi bɛ ni kuli kpuɣiri paɣa shɛm. Ɛhɛɛn, o yi ti yira ka di ni viɛli ti ni o chɛ o, ka o chɛ o ka yi, di mi ti viɛli ti ni o zaŋ o chaŋ, ka o zaŋ o chaŋ. Ɛhɛɛn, tɔ, ka di yi niŋ ka o kpuɣiri ŋɔ maa Ka ŋun doo ŋɔ suhu ni o kuli mi gbiri ni o bɛn gbubi o mi kuli mali n-wari ha, di nyɛla o yi ti yira o yɛn chɛ o mi. Doo maa suhu ni di bela, di be, doo maa suhu ni o ni gbubi shɛm m-bala, amaa ka paɣa ŋɔ maa ŋun bi mi la, o niriba gba bɛ bi mi la, ka doo ŋɔ ŋun mi lala, Di saha wula lee nyɛ lala amiliya maa mi gba? Amiliya maa ŋun beni ka doo maa lee mali taali. O mali taali ni o ni yɔhim ba maa bee o ni yɔhim paɣa maa. Di mini amiliya niŋbu bee paɣa kpuɣibu di asali kuli nyɛla bɛ yɛn niŋla ʒinahigu ka di nyɛla ŋun zaŋmi niŋ o suhu ni ni zaŋ chani ŋ-ŋɔ saha o yɛn chɛ o mi. Aa! To lala maa o malila taali o ni lo lala aniya niŋ o suhu ni maa ka ban bi mi maa. Ɛhɛɛn, amaa di nyɛla bɛ gba mi lala, bee paɣa maa gba mi lala, tɔ di ŋɔ o ka lala taali maa, o ka lala galimii maa, ɛhɛɛn, o ka lala galimii maa, amiliya maa mi beni. Di saha, lala saha maa yi ti paai ka o chɛ o, a yi pa taali n-nyɛ li. Paɣa maa gba pun mi lala zali bee o niriba maa gba bi mi lala zali. Lala saha maa mi ti paai ka o nyɛ kaman o ku chɛ o bee bɛ zaaha bɛ ku nyɛla kamani o yi gbib o dini ni viɛla ka o bi chɛ o, di saha o kul nyɛla o paɣa, amiliya maa bi kpi, shee ka o di chɛ o mi. Bɛ mi daa mi kamani din tooi niŋ ka o chɛ o, tɔ ka o ti bi chɛ o ka gbib o bini, o paɣa n-ku nyɛ o, tɔ din nyɛla halalisi. Amaa di lobu saha maa ka bɛ ŋmaai ti maa, tɔ dini n-nyɛ haraamu maa. Dini n-nyɛ haraamu maa. Tɔ hali paɣa gba ka o kuni doo ka mi ni saha yaa kaza o yɛn chɛla doo maa, to paɣa maa gba mali taali, doo maa ŋun yi bi mi lala yɛla. Ɛhɛn, ka paɣa maa ŋun lo la n-niŋ o suhu ni, di saha o mali taali. Amaa bɛ zaa yi mi lala yɛla zali, ɛɛn, to soli kani ni bɛ lo amiliya maa mi n-tam lala zuɣu, bɛ ni mi shɛm bɛ suhu ni ŋɔ maa. Soli kani ni bɛ lo amiliya maa tam lala zuɣu, bɛ maana zaŋ chaŋ ŋɔ saha ka bɛ yɛn chɛ taba. Aai, bɛ yi niŋ li azawajul muta'a m-bala. Ɛhɛn, amaa din tooi be bɛ zaa niya ni lala, ɛɛn, ka amiliya maa ka di kuli nyɛ din tam kalinli zuɣu, pa taali n-nyɛ li. Lala saha maa yi ti paai ka bɛ shiri yɛn chɛ taba, ka bɛ chɛ bee bɛ yɛn chɛ ka bɛ dii gbubi taba. Ɛhɛn, tɔ. Ka bihi dɔɣibu, naam, musulinsi kpaŋsi ti bihi dɔɣibu ŋɔ maa, niɣima n-nyɛ li. Ɛhɛn, niɣima n-nyɛ li ni nir dɔɣi bihi. Tɔ, tɔ amaa di yi wuhi ni nir na yɛn chɛla bihi ŋɔ dɔɣibu ni yɛl shɛli zuɣu, yɛl goli shɛli zuɣu, di gba nyɛla halalisi. Amin bia ŋɔ maa na pɔra bee sangali shɛŋa na gbubi doo maa mini paɣa maa bee paɣa maa ka sangali shɛŋa na gbubi ka bɛ na yɛn naɣisi puli ŋɔ zalibu, pa taali n-nyɛ li. Bee kaman o ni buɣisi ŋɔ maa, ɛhɛn, o nyɛla ŋun yɛn chɛ o, o mi yi ti mali puli, di nyɛla din ni tooi nahim. Tɔ, tɔ di saha bɛ yi bi zali puli lala maa zuɣu, ɛɛn, pa taali n-nyɛ li. Tɔ amaa musulinsi ŋɔ kpaŋsila bihi ŋɔ dɔɣibu, din dii pala yɛli goli shɛli m-beni di bi tu ni nir mɔŋ o maŋ bihi dɔɣibu. Tɔ Naawuni baŋsim ti, Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu, Naawuni tim ti halalisi ka gu ti ka chɛ haramu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah. Naawuni baŋsim ti, Naawuni deei ti jɛma. Tɔ lala n-nyɛli jiŋli maa di zaashee ti musulinsi puni di bari pam. Nir yi kuli deei shahadatain n-lɛbi musulimi bahi naai, din kuli niŋ talahi n-gari adiini maa yɛlli kam. Dini n-nyɛ jiŋli maa puhibu, ka hadiisinim kana wuhi gba ni nir yi chɛ jiŋli maa ŋɔ m-puhibu, din ŋuna o niŋ chɛfura, Naawuni tiligim ti. Nir yi paai na Chiyaama ni dini ka bɛ na yɛn vihi a piligu, jiŋli maa yi viɛla, ka bɛ naan lihi a tuun viɛla din kpalim la gba zuɣu n-deei li pahi. Jiŋli maa yi bi viɛla, din ŋuna ka bɛ labisi a bini n-zaŋ buɣi la di ku ku a bukaata nti tabili a tuun viɛla din kpalim la di ku ku a bukaata. Shee jiŋli ŋɔ n-viɛla, ka di wuhi gba ni bɛ ti n-vihi so ka jiŋli maa mali gbuligibu gbuligibu luɣ shɛŋa, ka di bɔri binshɛɣu din yɛn go m-pali palli ka o lee nya tiligimsim. Ka Naawuni yɛli ni bɛ lihimi o ni daa m-puhiri maa mini o daa puhiri naafilanima bɛ lihi nya, bɛ lihi ka o daa mali naafilanima ka bɛ naan zaŋ naafilanima maa na nti zaŋ pali pali faliira maa ka di ni tooi n-tooi tiligimsim maa. To ashee a yi kuli puhiri faliira jiŋa maa, kpaŋ maa maŋ ka naafila gba be a kɔbili ni ka a tooi niŋdi li. To amaa ŋun ti zaɣisi jiŋli puhibu ŋuna ni tɔ o niŋ chɛfura. Ŋun yi kana Chiyaama ka jiŋli maa kani bee o ni daa puhiri li shɛm maa, O suhu yubu ka o daa puhiri li ka di bi tam kalinli zuɣu, ka bi vihi li ka di bi viɛla. Di saha bɛ ni labisi o binshɛɣukam n-zaŋ buɣil o, o ku nya sanyoo, o ku nya sanyoo sɔŋ Naawuni tiligim ti. Tɔ! Ka ti mabia ŋɔ bɔhiri zaŋ kpa jiŋli maa ni di kuli zani ni a puhi li hal ti naai ŋɔ maa, di din nyɛ talahi ni a kuli niŋ li ni din pa talahi. Tɔ! Ti daa pun zaŋ di yɛtɔɣa sɔŋ na, to dinzuɣu N bi lahi yɛn niŋ yɛltɔɣa waɣila n yɛn kpuɣila koko kura maa zaŋ sɔŋ na. Di nyɛla din woligiri ti jiŋli maa din nyɛ talahi nim ti paai tariga ka a kuli ku tooi chɛli shee ka a tahali na. A yi tam di yɛla gba shee ka a kuli bahi tahali na. Ka bi booni ni arikaanu sola jiŋli rukuni nima, jiŋli daantalisi n bala. Ka shɛŋa mi beni di gba nyɛla talahi, amaa a yi tamla di yɛla, din ŋuna a ni tooi niŋ sujuudi sahawu zali di zaashee. Tamisim sujada maa, bɛ ni booni shɛŋa kabili ni baɣidi maa, dini n-nyɛ tamisim sujada maa. Tɔ a yi tam lala waajibaati maa ŋun shɛli yɛla, a ni tooi zaŋ sujuudi sahawu maa ka di mali a jiŋli. Amaa a yi chɛli din galiŋgam, di gba ni saɣim jiŋli. Ka naan chɛ ka shɛŋa mi beni din pa din niŋ talahi, amaa di mi gba pahiya viɛlgiri jiŋli maa ka pahiri li laara. Amaa din pa talahi, a ni tooi chɛ li ka a jiŋli bi saɣim. Tɔ! Ka bɛ booni di mi ni sunani sola, jiŋli sunnanima. Tɔ! Dinzuɣu din nyɛ daantalisi ŋɔ maa, dini n-kuli kpɛm nyaŋ di zaa, din kuli ku tooi chɛ a yi chɛ li ka di nyɛ tamsim gba shee ka a kuli tahi li na. Di tahibu na saha yi gari din ŋuna ka a puhila raka'a muni maa zaa, a ni chɛli raka'a shɛli puuni maa shee ka a puhila raka'a muni maa, to di bahigu zaa ka lee niŋ tamsim sujada. To amaa din nyɛ waajibaati maa, nir yi chɛli din galim gam ka di saɣindi jiŋli, a yi chɛli tamsim ka a lee niŋ tamsim sujada maa. Ka sunan la mi ka din ŋuna din bi niŋ talahi ni di kuli chɛli gba di bi saɣindi a jiŋli. Naawuni baŋsim ti dinzuɣu ni zaŋ kukol kura maa n-zaŋ n-sɔŋ na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, Naawuni deei n-ti suhigu, Naawuni zom ti nambɔɣu. Tɔ! Ti kana ti nya jiŋli Anabi sallallahu alaihi wa sallama o kuli puhilimi ka yɛli ni ti puhim jiŋli maa kaman ti nya ka o puhirili shɛm ŋɔ. Ka di niŋ ka so daa kpɛna nti puhi jiŋli ka kuli puhili puhiri shɛli din bi n-tam kalinli zuɣu ka o daa baŋ so ka yɛl o o ni yɛn n-puhili shɛm. Ka naan chɛ shɛŋa kuli kana ka di nyɛla ŋun Anabi sallallahu alaihi wa sallama o noli ni ka o yɛli ba niŋmiya ŋɔ ka niŋ ŋɔ. Tɔ dinzuɣu lala yɛla ŋɔ maa ka afanim laɣindi zaasa n-laɣim hadiisi shɛŋa din kan kana zaŋ kpa jiŋli polo ŋɔ maa ka ti n baŋ kadama din doya maa di zaa paai zaɣ yinsi. Di shɛŋa beni din nyɛ din yɛri yɛtɔɣa bee din kuli nyɛ tumtumsa n-nyɛ li jiŋli maa ni. Bɛ ko kpuɣi li di piligu hal nti naai, ka laɣim hadiisinim din kana di puuni maa ni sujuudi sahigu ni daa gbaagi Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o niŋ shɛm zaa, ka bɛ laɣim laɣim lala baŋsim ŋɔ maa nti tooi m-baŋ kadama di puuni shɛŋa beni imma yɛtɔɣa yɛra n-nyɛ li bee tuma n-nyɛ li, di shɛŋa ŋun beni talahi n-ku nyɛ li ni di be jiŋli puuni, din yi kani jiŋli maa gba kani. Ka bɛ kpahim shɛŋa mi, di nyɛla talahi n-nyɛ li, tɔ amaa din yi n-kani bɛ ni tooi zaŋ sujuudi sahigu na nti zaŋ zali di zaashee. Ka kpahim ka shɛŋa mi beni din yi ka jiŋli maa ni, di bi saɣindi li, di mi bi zaya gba ni nir niŋmi sujuudi sahigu n-ti li. Tɔ dimbɔŋɔ maa bɛ ni laɣim laɣim li lala ka tooi N baŋ ni bɛ tooi bo yuya, ɛhɛ, bɛ kuli zamzammi ni bɛ nya yuya tinti ni buɣisi shɛm ŋɔ zaa ka di ni tooi woligiri li tiri ti. Amaa di pala yɛn viila Alkur'aani n-nyɛ ka bɛ yɛli jiŋli daantalisi nyɛla ŋ-ŋɔ ka kali li sɔŋ, jiŋli sunnanim nyɛla ŋ-ŋɔ ka kali li sɔŋ, jiŋli talahinim nyɛla ŋ-ŋɔ ka kali li sɔŋ, jiŋli mustahabinim nyɛla ŋ-ŋɔ ka kali li sɔŋ bee A bɛn viigi hadiisi nima n-nyɛ ka di kalli n-sɔŋ lala? Ihi. Di nyɛla baŋdiba maa ni kuli lihi li nti nya bɛ ni yɛn tooi n-kuli bo yuya ti li shɛm, ka a tooi baŋ di puuni shɛŋa din nyɛ din ku tooi beni jiŋli ni ku tooi beni ka di pala lala dina maa m-beni. Ka naan chɛ shɛŋa mi beni di yi kani sujuudi saha o ni tooi zali di zaashee. Amaa a yi chɛli din galim din tooi saɣim a jiŋli maa bee din saɣim a jiŋli maa. Ka shɛŋa mi beni din chɛbu a yi ku bɔri a ni tooi chɛli di bi saɣindi jiŋli. Ka bɛ naan nyɛ yuya ti li. To dinzuɣu Hanafiyanim daa nyɛ piligu ha mazhabinim maa ni yɛn pili Abu Hanifa ŋɔ maa ŋuni nyɛ piligu piligu ha. N naan zaŋ Al-Imam Malik n zaŋ pana, n naan zaŋ Al-Imam Shafi'i n zaŋ pa, n ti naan zaŋ Al-Imam Ahmad ibn Hanbal n zaŋ pa. To dinzuɣu yɛm ni kuli n yaɣi nin yino ka niri ni tooi deeri yɛm ban pun gari a tooni sani n pahiri a dini zuɣu ŋɔ maa. Dinzuɣu a yi lihi bɛ zaaha bɛ nyabu puuni bɛ ni pun puui dimbɔŋɔ nyɛla talahi nyɛli, dimbɔŋɔ nyɛla din pa talahi, dimbɔŋɔ nyɛla mustahabi n-kuli nyɛli. Bɛ ni pun puli lala Hanafiyanim ni yɛli li shɛm, Malikiyanim dolimina nti nyɛ kamani yaɣ shɛŋa be bɛ pɔbu maa ni ka di mali gadama gadama shɛŋa ti yi zaŋ li ŋme nti hadiisi shɛŋa dabam beni ti nyɛ kamani nimaani bɛ ni zaŋ li zali, bɛ ni zaŋ ŋolo ŋɔ zali kamani di nyɛla din pa talahi la. Hadiisi beni wuhiri ni di nyɛ talahi ka bɛ maan li zaana, ka Malikiyanim gba bi puli bɛ ni nyɛ shɛm. Bɛ ni deegi Hanafiyanim sani yɛm ŋɔ maa pahi, ka bɛ gba tooi n-yina m-mali li zali, ka Shafi'iyanim doli Malikiya nyaaŋa na n-gba ti deei yɛm bɛ sani pahi bɛ ni yɛn tooi zali li shɛm ka di kana ti tooi saɣisi viɛnyɛla ni hadiisinim maa ni kana shɛm maa, ka gadama gadama ko be bɛ ni puli shɛm maa ni, ka bɛ gba niŋ bɛ kpiɔŋ tatariga, ka ban ti doli nyaaŋa na Hanabilanima, ka bɛ gba laɣim ban gari maa zaaha ni puli maa n-nyɛ kaman kpiɔŋ ŋɔ di bi dɔni di mini hadiisi yaakaza zuɣu bee kamani gadama yaakaza di ka ti kpe ni kaman bɛ tooi kaani niyya n-pahiri jiŋli talahinima ni, ka bɛ yɛli ka Hanabilanima luɣiri yihili nimaani n-zaŋ li pahila shuruuti sihati salaati ni. Di pala di bela jiŋli maa maŋmaŋ puuni kaman kɔtomsi ka n kuli ti maa. To dinzuɣu Hanabila ban ni doli nyaaŋa na maa bɛ niŋ anfaani ni ban gari bɛ tooni la, bɛ ni zaŋ bɛ zuɣu tiri lihi di puuni, bɛ nya luɣ shɛŋa din bɔri malimali niŋ hal na ti kpa Shafi'iyya. Di saha ka Hanabila ka bɛ niŋ anfaani ni ban gari maa zaaha ka ti piɛli sɔŋ, ka a yi lihi li Hanabila ni piɛli sɔŋ shɛm maa, ka di nyɛla din kuli mali suhudoo ka kuli viɛli viɛnyɛliŋga. Ka dinzuɣu ti tooi n dalinla Hanabilanima bɛn doli na nti niŋ anfaani ni ban gari bɛ tooni maa, ka mali mali bɛ ni nya ka shɛŋa nyɛ din bi tamtam kalinli zuɣu niŋ ka ti piɛli sɔŋ bahigu shɛm ŋɔ maa. To Hanabila dini maa dini ka ti tooi dalim pam. Di pala bɛn nyɛ Hanabila la zuɣu. Ti kul lihimi ka bɛ dini maa dini mali dini niŋ viɛliŋga zaŋ ti kamani aayanim mini hadiisinim maa viɛnyɛla, ka gadama gadama maa ka di ka din ni. Amaa a yi lihi bambalanim maa dina maa ni, luɣ shɛŋa ku yɛn benimi di bahi mali gadam shɛŋa. Bɛ ni tooi boli shɛŋa ni di nyɛla sunnanima, ka naan lan kana ka bɛ ni boli shɛŋa bi sunnanim la, ka shɛŋa beni ka bɛ yɛli ni sujuudi sahu, di bi gbaari sujuudi sahu, ka di shɛŋa mi ka sujuudi sahu gbaari li, ka di gom mali gadama gadama, di dii bi niŋ tibi. To dinzuɣu Hanabilanim bɛ ni puli shɛm maa dini ka ti tooi n-yɛra ka gbubi li. To dinzuɣu n ni zaŋ li n-sɔŋ na Hanabilanim ni puli shɛm maa, Naawuni baŋsim ti Naawuni deei n-ti jɛma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. To dinzuɣu din niŋ ka Hanabila ka bɛ kana bambɔŋɔnim zaa nyaaŋa, bɛn nyɛ Hanafiya ni Malikiya ni Shafi'iya, Hanabila ban kana bɛ zaa nyaaŋa nti niŋ anfaani ni ban gari bɛ tooni maa ni pun n-zamzam shɛli la, bɛ niŋ anfaani dini, amaa ka lee nyɛ din bɔri malimali niŋ. Ni mali zali zali ka bi mali malli niŋ ka malli zali zali n ti n yina n piɛli soŋ jiŋli ni kuli yɛn pili di piligu hali ni di bahigu ka di pula pubu buta zuɣu. Pubu piligu ŋɔ maa din ku nyɛ talahi n ti paai tariga ka di wuhi ni a yi tam di yɛla gba talahi nyɛli ni a kuli n bahi n tahali na shee ka a kuli bahi n labi n ti tahali na. A mi pun gari di zuɣu chaŋ kantiŋa ti di ŋuna ka a chɛ lala rakaɣa maa ka a yihi din ŋuni a kalibu ni. Lala rakaɣa maa din na kani di di nyɛla rakaɣa dibayini ka a bɛ ka ti rakaɣa piligu la a di bi niŋ rukuu'i di saha lala rakaɣa piligu maa ŋuna a yɛn zanimi kamani din kani n bala. A ni bɛ rakaɣa din pahi ayi maa ni maa ka a zaŋli zali ni dini n nyɛ piligu. To lala talahi nim ŋɔ maa din bi chɛri bahiri fas shee ka a kuli tahali maa na shee ka a kuli labi ti tahali na pɔi ka ti naan niŋ sujuudi sahwi yaha a jiŋli bahigu. To lala talahi nim maa di biɛni ka naan chɛ talahi shɛŋa mi biɛni di gba nyɛla talahi. A yi chɛli din galingam a jiŋli maa ni saɣam, amaa a yi chɛli ka di nyɛla a tammi, to di bi zaya ni shee ka a lan labi ti tahali na. A ku yɛn tuɣimi chaŋ n ti naai ka lee niŋ sujuudi sahwi n zaŋ n tili. To dinzuɣu din niŋ ka lala talahi nim maa ka di lɛbi buyi maa, di saha ka bi wali yuya n zaŋ tili. Talahi shɛli din kuli paai tarigi maa ka bi bolli daantalisi arkaan arkaanu sala. Talahi shɛli din dii bi paai tarigi maa ka bi boli dimi waajibaatu sala. Ka naan chɛ din kpalim la ka din mi nyɛla sunani sala, di pa talahi. Din ŋɔ ŋuna a yi ku chɛli a jiŋli bi saɣam, a yi ku chɛli a bi niŋdi sujuudi sahwi tirili gba, ka bi boli din mi sunani sala. Dinzuɣu arkaanu sala, waajibaatu sala, sunani sala, yɛlli buta n bala. To ti chɛm ti lihi dini n lee nyɛ arkaanu sala, jiŋli daantalisi maa. Dini nyɛ bin kalli ka di paagi 14. Dini nyɛ piligu ni di kuli za zuɣusaa, a kana ti za zuɣusaa ka puhiri maa, din dee nyɛla faliira jiŋli. Daa zaa maa talahi nyɛla a ku tooi ʒiya naɣila a naɣ kala di yiko ma barigu ni tooi chɛ ka nira ku tooi n zani zuɣusaa bee yɛlimuɣisirili shɛli ni tooi kuli biɛni ka nira ku tooi zani zuɣusaa to din yɛltɔɣa bɛ di ko. Amaa a yi mali di yiko ni a zani, to talahi n nyɛli, daantaligi n nyɛli. Piligu maa n bala. Din pahi ayi, takbiratul ihram, a ni ku yɛn niŋ Allahu akbar piligu dini maa, dini n pahiri ayi. Din pahiri ata, qira'atul fatiha, fatiha karimbu. Din pahiri anahi, arrukuu, rukuu'i niŋbu. Din pahiri anu, arraf'u minhu, ka a yiɣisi rukuu'i maa ni. Din pahiri ayɔbu, al-i'tidal qa'iman, a kuli teegi amaŋ zani zaaha, a kuli teegi amaŋ n zani zaasa. Dinzuɣu bi pulila buyini maa ni a ni niŋ rukuu'i ŋɔ a yiɣisim dini. To so mi a ni tooi yiɣisi ka bi yiɣisi n teegi amaŋ zaa, to a kuli teegi amaŋ zaa maa ka bi kali di gba ka di nyɛ daantaligi. Yiɣisim rukuu'i maa ni ka zani zuɣusaa, daantalisi maa n bala. Dini n pahiri ayɔbu maa. Din pahiri ayɔpɔin, asujuudi, ka a chaŋ ti niŋ sujada. Din pahiri anii, arrafa'u min asujud, ka a yiɣisi sujada maa ni, a waɣa zuɣu sujada maa ni. Din pahiri awɔi maa nyɛla aljulus bayna sajdatain, ka a ʒini sujada dibayi maa sunsuuni. A ni wuɣi a zuɣu sujada ni la di bela di ko, ka chɛ ʒinibu maa maŋmaŋa ka di be di ko. Di zaaha daantalisi n bala. Din pahiri pia maa nyɛla at-tama'nina fi jami'i al-arkan, ka a kuli mali suhudoo, a niŋ suhudoo lala daantalisi maa puuni, ka a niŋdi suhudoo di puuni. A bi niŋdili ka di ku nyɛla yom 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 ti yaɣi ka suhudoo ka dinni. Din pahiri pinigini maa nyɛla at-tashahhudul akhir, tahiya shɛli a ni yɛn niŋ bahigu ka niŋ sallama la. Din pahiri 12 dini n-nyɛ al-julusu lahu, a ni yɛn ʒiya ka niŋdi lala tahiya ŋɔ maa. Tɔ zuɣu tahiya maa di mini salatu niŋ ti Anabi zaaha m-bala. Dini m-pahiri piniyini maa, ka 12 maa ka di nyɛ aljulusu lahu, a ni yɛn ʒini ka niŋ tahiyya maa zaaha ti naai ŋɔ maa ʒinibu maa, din gba nyɛla lala arkaan maa, lala daantalisi maa puuni shɛli m-bala. Dini pahiri 12 maa, din pahiri 13 at-taslimataan, sallama buyi niŋbu, sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka naan che din pahiri 12 maa, to dini nyɛ tartib, at-tartib, dini nyɛ a piɛli, tartibu bayna al-arkan, a piɛli kuli doli din doya shɛm maa, a ku tooi chaŋ ti niŋ sujada ka naan yiɣisina ti niŋ rukuɣi. Piɛbu maa gba di nyɛla talahi ni a kuli piɛli n-doli taba la. Dinzuɣu 14 maa m-bala, din nyɛ daantalisi maa dini m-bala maa. Din ʒeeni ni ti zaŋ bahi ka naan kana din mi nyɛ waajibaati la ni. Tɔ! Ti yi kana din mi nyɛ waajibaatu sala, jiŋli talahinima, tɔ! Din talahi tali maa di bi paai ti ni di kali shɛli piligu maa, din bi paai lala daantalisi maa yaa. Tɔ amaa talahi n-nyɛ di gba, domin a yi chɛ li din galim gam a jiŋli maa ni saɣim, a yi chɛ li ka di nyɛla a tammi di saha sujuudu sahwu shɛli a ni ti yɛn niŋ bahigu la din ni zani ti li. Amaa ti ni di kali shɛŋa maa ŋuna, a yi tam di yɛli shee ka a bahi labi ti tahili na, amaa ka sujuudu sahwu maa ka di ku bahi n-za a zuɣu yaha. To dinzuɣu din nyɛ lala talahinima maa, waajibaati maa, bɛ kalli ka di paai dibanii mi. Dibanii. Piligu, jami'u takbirat, ghayra takbiratul ihram. Kabaranima maa zaa, a ni kuli niŋdi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, di zaaha zaɣ yini kam di bela talahinima maa puuni. Gbaai yihila bɛ ni di pun kali takbiratul ihram shɛli la ma din ŋuna din nyɛla daantaliga. Tɔ! Din kɔŋko niŋdi Allahu Akbar ka nyɛ daantaliga din pa waajibaati maa. Tɔ! Dinzuɣu piligu m-bala. Din pahi ayi dini nyɛ nir ni yɛli Sami'a Allahu liman hamida. Tɔ! Ni din mi nyɛla limam mini ŋun puhiri o kɔŋko bɛ zuɣu ka di za talahi. Dinzuɣu Sami'a Allahu liman hamida din pahiri ayi. Din pahiri ata dini nyɛ ninsal yɛli Rabbana wa lakal hamd. Dibayi ŋɔ zaa yɛrila ni ni ti yiɣisi rukuu'i ni maa. Din pahiri anahi maa nyɛla qawl subhana rabbiyal azim fi ruku'. A kuli yɛli subhana rabbiyal azim ŋɔ maa rukuu'i puuni, a kuli yɛli yim maa, di nyɛla waajibaati maa talahinim maa puuni shɛli m-bala. Din pahiri anu maa qawl subhana rabbiyal a'la marra fi sujud, a kuli yɛli yim sujada puuni, lala subhana rabbiyal a'la maa talahi maa m-bala. Qawl din pahiri ayɔbu maa dini nyɛ qawlu rabbi ighfirli bayna sajidatayn, a kuli yɛli rabbi ighfirli yim maa sujada dibayi maa sunsuuni. Din pahiri ayopɔin at-tashahhudul awwal, a ni niŋ tahiya shɛli ka sallama niŋbu na ka nimaani la, tɔ dini nyɛ at-tashahhudul awwal. Din pahiri anii al-julusu lit-tashahhudil awwal, a ni yɛn ʒini ʒi shɛli n-niŋdi tashahhudul awwal maa tahiya piligu maa. Tɔ din pahiri anii dimbɔŋɔnim maa talahinim maa m-bala, a yi chɛ li di saha din galim gam ka a yi chɛ li a jiŋli ni saɣim, a yi chɛ li ka di nyɛla a tammi ka sujuudi sahwu ka di zaani di zaani. Din bila n-zaya ni a labimi ti n-tahili na. Di mi bi wuhi ni di yi kani rakaa maa kani, ɛɛh, sujuudu sahwu ka a ti yɛn zaŋ zali di zaashee. To dinzuɣu din nyɛ waajibaati maa m-bala. To din mi nyɛ sunan, ɛɛh, sunan maa bɛ puli la buyi, di puuni shɛŋa nyɛla yɛtɔɣa yɛlibu, din nyɛ yɛtɔɣa yɛlibu karimbu bee din kuli yɛri zinli zuɣu, ɛɛh, dini n-nyɛ bɛ ni na n-kali shɛli ni di paai pini yini. Dini n-nyɛ kamani nir ni yi niŋ Allahu Akbar ka ni yɛn zaŋ niŋ Du'a ul-Istiftah, di puuni shɛli nyɛ Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha gayruk. Ɛhɛn, Du'a ul-Istiftah maa sunna nim maa puuni shɛli m-bala. A yi kuli chɛli di bi boori jiŋli maa shɛli ka di wuhi ni shee ka a niŋ sujuudu sahwu bee ka di wuhi ni talahi nyɛli ni a kuli labi ti tahili na bee raka'a ni saɣim di zuɣu, ɛɛhi, din ko nyɛla a yi niŋli di viɛla, a yi bi niŋli di pa taali. Di zuɣu ka bɛ boli li sunan as-salah, to din nyɛ din yɛri zinli zuɣu dini ka bɛ na yɛri ŋɔ maa ni di nyɛla 40. To piligu ka ti yɛli ŋɔ maa subhanaka allahumma maa bee a ni ku yɛn niŋ du'a ul-istiftah shɛli. Ɛhɛn, to din pahi ayi at-ta'awuz, a na kuli yɛli a'udhu billahi minash shaitani rajim. Din pahiri ata al-basmala, ka niŋ bismillahi rahmani rahim, ka naan pili fatiha karimbu. To din pahiri anahi qaul amin. Ɛhɛn, a yi ti karim fatiha na ka niŋ amin, to dini n pahiri anahi. A yi bi niŋli di bi wuhi ni a niŋ sujuudu sahwu. Ɛhɛn, din pahiri anu qira'atu sura ba'da al-fatiha, suurili karimbu. A yi karim fatiha naai ka yɛn karim suuri maa, di nyɛla min sunani salah, sunna n-nyɛli. A yi chɛli jiŋli maa bi saɣinda bee raka'a maa bi saɣinda, sujuudu sahwu mi bi gbaara. Al-jahr bil qira'a lil imam, limam ni zani ni o zaŋ niriba puhi jiŋli, luɣ shɛŋa din bɔri yihi karim maa ka o yihiri karindi maa. Ɛhɛn, di saha di nyɛla sunna n-nyɛli. To din pahiri ayopɔin qaul ghayr al-ma'mum, qaul mil as-samawat, kaman nir ni yi yiɣisi ruku'ini maa, a yi niŋ rabbana wa lakal hamdu ŋɔ, a yi niŋ sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, a ni tooi lan pahi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma baynahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ɛhɛn, a ni tooi niŋli, di kuli nyɛla sunna n-nyɛli. Din lan pahi anii maa, dini nyɛ a yi niŋ subhana rabbiyal a'la bee ruku'ini, a yi niŋ subhana rabbiyal azim ma yim maa, dini nyɛ talahi. To a yi lan pahi din yɛn pahi ayi bee ata bee anahi bee anu, din ku yɛn pahi yim maa ŋɔ zuɣu zaaha mali chana, din niŋ zaaha sunan maa puuni sunna n-nyɛli. Din pahiri lan lan nyɛli kaman a yi ʒini na n-yɛn niŋ bɛ ni na yɛli shɛli piligu ŋɔ maa subhana rabbiyal azim ruku'i puuni, dini maa din ka bɛ kali ka di niŋ anii maa. Din pahiri awɔi subhana rabbiyal a'la sujada puuni, a ni yɛn pahi shɛŋa yim maa zuɣu maa, din pahiri maa ŋun zaasa di nyɛla sunan maa puuni. Din pahiri pia maa, a ni yɛn niŋ rabbi ghfirli la, dini n-ku niŋ talahi, amaa a yi lan yɛn niŋ m-pahi rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, bee a kuli yɛn pahila adua la rabbi ghfirli maa zuɣu. Ɛhɛn, din niŋ zaaha di nyɛla sunna n-nyɛli. As-salah, ɛhɛn, nir ni yɛn niŋ salatu ti Annabi sallallahu alaihi wasallam o yiŋnim la, ɛhɛn, din di nyɛ talahi maa di nyɛla a niŋ salatu ti Annabi, amaa a niŋ ni a ti o yiŋnim pahi di zuɣu ŋɔ maa, ɛhɛn, din nyɛla min sunani salah. Naam, ni a ni yɛn pahi kadama albarka suhibu wa barik ala Muhammad. To di zuɣu a ku yɛli Allahumma salli ala Muhammad, dini nyɛ talahi maa. Amaa a ni lan yɛn pahi shɛŋa zaasa, wa ala aali Muhammad, wa baarik ala Muhammad, wa ala aali Muhammad, to din niŋ maa din nyɛla sunna, di pa kamani waajib, di nyɛla sunna. To dinzuɣu lala ka bɛ kalli din nyɛ yɛtɔɣ yɛra maa, ka naan chɛ din nyɛ tumtumsa ka di nyɛla sunnanim maa puuni n-nyɛ li. Tuma tumbu, binshɛɣu niŋbu ka zinli zuɣu yɛlibu. Piligu maa nir ni yɛn zani n-niŋ kabara ka wɔɣ a nuhi ayi maa zuɣusaa maa nti saɣisi a bɔɣusapima ŋɔ mini a tiba ayi maa sunsuuni ŋɔ maa, Allahu Akbar, ka wɔɣ a nuhi maa, sunnanim maa puuni shɛli m-bala. A yi bi wuɣi li, di bi wuhi ni a niŋ takbirat, a niŋ sujuudi sahu, ehe. Nuhi maa wuɣibu maa. To dinzuɣu tin kali din di gari maa ka di nyɛ sunna shɛŋa din yɛri ma, to ni yɛn ni kpɛri shɛli ni maa sunna shɛŋa din nyɛ tumtumsa maa m-bala. Dinzuɣu ni zaŋ ŋɔ maa bahi ka ti naan pili li, sunna shɛŋa din nyɛ tumtumsa maa. To sunna shɛŋa din nyɛ tumtumsa maa din ni ka Ti bi kpe biɛla maa ka nya kaman di tu ni ti zaŋ bahi ka labina. Tɔ! Piligu maa dini nyɛ ninsal ni yɛn niŋ Allahu Akbar Takbiratul Ihram maa shee ka kpuɣi a nuhi zuɣusaa maa nti saɣisi a tiba ayi ŋɔ shee na a bɔɣusapima ŋɔ zuɣusaa ni a tiba ayi maa sunsuuni ŋɔ maa ka a wuɣi a nuhi la. Ɛhɛn! Lala nuhi maa wuɣibu maa dini nyɛ piligu. Din pahiri ayi, lala n-nyɛli a ni ti yɛn niŋ rukuu'i, a kuli zanimi ka di ni ti yɛn niŋ rukuu'i ka lan kpuɣi a nuhi ayi maa lala ka naan niŋ rukuu'i. Din pahi dini nyɛ a yi ti yiɣisi zani rukuu'i ni ka a lan kpuɣi nuhi ayi maa lala. Ɛhɛn. Din lan pahira dini nyɛ ninsal ni yɛn zani jiŋli ni ka zaŋ a nuhi a nuzaa ŋɔ pa a nyɔɣu zuɣu ka zaŋ a nudirigu pa nuzaa maa zuɣu maa, din gba n-lan pahira. Ka naan chɛ ninsal ku zaya ka chɛ ka a nini ŋɔ ka di be a sujada niŋbu shee ŋɔ maa, a yi ku puhira ka chɛ ka a nini maa be a sujada niŋbu shee maa ka a yuuni nimaani maa, di gba nyɛla sunan maa puuni shɛli m-bala. Din la m-pahi ka a naba ayi ŋɔ maa ka a yaa li biɛlifu, a bɛn zaŋ li ti tabili taba a ni zaya saha shee la, ka a yaagi a naba ayi maa sunsuuni bela, a bɛn zaŋ li ti tabili taba. Din pahira, dini nyɛ a ni niŋ rukuu'i saha shee maa, Ka a chɛ ka a nuhi maa ni dihi a dina maa, ka a nubihi maa ka di woliwoli taba, di bɛn laɣim tabi saha shee a ni dihi a dina maa, a yɛn chɛmi ka di yɛrigiyɛrigi, ka nubihi maa woliwoli taba n-gbibi dina maa, ka chɛ ka nyaaŋ ŋɔ maa ka di teei viɛnyɛla, ka zuɣu maa di bɛn siɣi tiŋa Di mi bɛn n-wuɣiya, di bɛn n-wuɣi zuɣusaa, di mi bɛn lan siɣi tiŋ ha yaɣi, di yɛn bela sunsuni. Tɔ! Din pahira, di ni nyɛ kadama nir yi niŋ sujada ka a kul chɛ ka a kɔbitɔɣa maa ka di zaaha ka di kuli m-paari tiŋgbani ni viɛnyɛla ŋɔ maa, Kɔbituɣ shɛŋa din niŋdi sujada maa ka a ku chɛ ka di zaaha ka di paari tiŋgbani ŋɔ maa. Tɔ! Ka naan chɛ ninsali ni niŋdi sujada saha shee la, ka a chɛ ka a baɣiri maa ka di bi n-tab a puli maa ka a yaai yaali. Tɔ! Din mi nyɛla ŋun puhiri o kɔŋko m-bala bee limam. Amaa di yi nyɛ a bela safu ni, di bi tu ni a yɛn wɔrigi a baɣiri maa, a yaagi a baɣiri maa, a ni zaŋ a kpunkpanjuli n-zaŋ kuhi ŋun be a luɣili maa, di bi tu lala. Tɔ! Ka naan chɛ ʒinibu nir ni ʒiini shɛm la, ka a ʒini aliftirash, a yɛn ʒinila a nudirigu gbali ŋɔ maa zuɣu, a yɛn pɔrila nudirigu gbali maa ka ʒini di zuɣu, ka zaŋ nuzaa gbali ŋɔ ka a yɛn pɔri ka ʒini di zuɣu, ka zaŋ nudirigu gbali maa mi n-sani. Amaa a yi ti yɛn niŋ tashahhud al-akhir, tahiyya shɛli a ni ti yɛn niŋ din pahiri ayi la, di yi niŋ ka jiŋli maa pun di mali tahiyya buyi, to din ti pahiri ayi maa ka a naan ʒini a gbuni ŋɔ zuɣu ha a nuzaa polo maa, ka chɛ ka a nuzaa maa ka di be a gbuna ayi maa sunsuuni n-yi a gbalipini, a nudirigu gbalipini maa polo na, ɛhɛn, ka a ʒini la ka na kuli zaŋ nudirigu maa n-sa. Naam, to din ka bɛ booni at-tawarruk. A ni ʒiya ni a niŋ tahiyya saha shee la, ka a zaŋ a nuhi maa n-zaŋ pa a gbalipina ayi ŋɔ zuɣu, ɛhɛn, ka chɛ ka di kana kaman Aduna ŋɔ polo na bela, ka nubihi maa ka a mimmim li, ɛhɛn. Tɔ, ka naan chɛ ninsal ni ti, ɛhɛn, a ni ʒiya ni a niŋ tashahhud maa, Tahiyya maa, ka a gbaagi a nubihi maa zaaha n-zaŋ nubil shɛli din pa nubil lɔɣu ŋɔ zuɣu ŋɔ n-zaŋ na ti n-gbaagi nubil shɛli din be sunsuuni ŋɔ maa. Nubil lɔɣu maa, nubil lɔɣu ŋɔ di mini nubil shɛli din be sunsuuni maa ka a zaŋ li gbaai li ŋ-ŋɔ, ka pɔri nubihi ayi maa zaa pahi di zuɣu, ka di ŋmanila a nuu maa kpulimmi laasabu. Ka chɛ nubil shɛli din baɣi nubil lɔɣu ŋɔ maa n-zaŋ li tiri, ɛhɛn, n-zaŋ li tiri ŋ-ŋɔ ka niŋdi tashahhud maa. Di niŋ zaa sunnanim maa puuni m-bala. Ka naan chɛ nir ni yɛn niŋ salla maa ka di zaya ni a ŋmaligim a zuɣu n-lihi a nudirigu polo ka niŋ salla maa, ka lahi ŋmaligi a zuɣu ŋ-ŋɔ n-lihi a nuzaa polo ka niŋ sallama maa. To ŋmaligibu ŋmaligibu maa di zaaha sunnanim maa puuni shɛŋa m-bala. To dinzuɣu din kul yi polo pam lala sunnanim maa ni dini m-bala. Ɛhɛɛ, to amaa ni di yi kul doli di shɛŋa ni tooi kul benibeni n-lan pahi. To din niŋ zaa din dii pa talahinim maa puuni, to kul kalimi li pahi sunnanim maa ni. N Duuma Naawuni o baŋsim ti Naawuni deemi ti jɛma. To dinzuɣu sunnanim ŋɔ ŋuna a yi chɛ li, a jiŋli maa di bi saɣinda. A mi yi chɛ li sujuudi sahw di bi gbaara. A mi yi chɛ li di bi zaya talahi ni a lan labimi na nti niŋ li, ɛɛhi, din kul nyɛla a yi niŋ li di viɛla. N Duuma Naawuni baŋsim ti ka deei ti jɛma. To dinzuɣu n tɛha ti ni yɛli shɛm maa zaaha, di wuhiya ni nir yi chɛ din nyɛ talahinim la ŋun zaɣ yini kam, ka di nyɛla a tammi maa, sujuudi sahw gbaarimi. Dinzuɣu sujuudi sahw niŋdimi tiri din kam nyɛ talahinim maa. Daantalisi n-nyɛ li bee di pala daantalisi, din kam kul nyɛ talahinim maa. Amaa daantalisi maa ŋun lee zami shee ka a labina ti bahi niŋ li, shee ka a labina ti bahi niŋ li bee a yi chaŋ kantiŋa ka a yili ni lala rakaɣa maa ŋun lan kani m-bala, ka a yihi din ŋuni a kalinli ni, ɛhɛɛn, ka labi yo lala rakaɣa maa, tɔ amaa di zaaha di bahigu a ni niŋ sujuudu as-sahw, a ni niŋ sujuudu sahw, tɔ amaa a yɛn niŋ li mi pɔi ka naan niŋ sallama bee a yɛn niŋla sallama ka naan niŋ lala sujuudu sahw ŋɔ, bɛ maana kabili ka a yɛn niŋ li bee baɣidi, tɔ di saha di mi ŋ-ŋɔ, amaa karin shɛli dabam m-bala, ɛhɛɛn, karin shɛli dabam m-bala. Tɔ, sujuudu sahw saha din ka nir yɛn niŋ li pɔi ka naan niŋ sallama bee ka a niŋ sallama naai ka naan niŋ li, tɔ din mali yɛtɔɣa pam. Di mi kul nyɛla soochi yɛlli n-nyɛ li. Di pa yɛl shɛli din kpɛm yaɣi, domini a yi kul niŋ di puuni shɛli, a jiŋli maa bi saɣim. A pahila shɛli a jiŋli ni, a boola shɛli a jiŋli ni, Tamsim di kpe a ka a bi baŋ diba la ka a puhi ka ti yihi anzinsi shɛli maa ka kul me n-tam a nini ni tiɣi shɛli maa zuɣu, din dii kul paag a wula a jiŋli ni ka di wuhi ni sujuudi sahigu gbaag a, ka a niŋ li pɔi ka naan niŋ sallama, ɛɛn, a jiŋli maa beni, bee ka a niŋ sallama ka naan niŋ lala sujuudi maa, a jiŋli maa beni. Amaa di lee nyɛla din lee viɛli nyaŋ di kpee di yɛtɔɣa. Ka afa na n-yɛri kaman kabili bee baɣidi maa. Amaa sujuudi sahw ŋɔ maa dini n-kul zaya ni a niŋ maa. Bɛ maana a niŋmi lala tamsim sujada maa. A yɛn niŋ li mi pɔi ka naan niŋ salla maa, Tɔ, di beni. A yi niŋla sallama ka naan niŋ li, di beni. Amaa din lee viɛli nyaŋ di kpee, ɛhɛɛ, tɔ dini n-nyɛ din mali yɛtɔɣa nimaani ka di wuhi kadama di din kuli n-nyɛ din mali yaa yɛtɔɣa maa ni, dini n-nyɛ a yi ti pahi a jiŋli ni binshɛɣu ka a niŋ sujuudi, a yi ti niŋ sallama naai ka a niŋ sujuudi sahu, a yi ti booi binshɛɣu a jiŋli ni ka a niŋ sujuudi sahu ka naan niŋ sallama. Saha shɛli a yi ti tam ka zilisigu yi ti kpe a ka dibala ka m puhi ŋɔ, a mi dibaata bee dibayi m-bala. Di saha ka a zaŋ zali ni a zaŋ zali kaman dibayi m-bala, domi din a dihi tabili ni a paai dibayi, amaa dibata ŋɔ ka a zilisira. Tɔ zaŋli zali a ni dihi shɛli tabili maa, dini n-nyɛ dibayi maa. Tɔ a yi ti naagi ka a na kuli ʒiya lala ka na bi niŋ sallama, ka niŋ kabili maa, ka niŋ sujuudi sahu, ka na n-niŋ sallama. Ɛhɛɛ. Bee a tamya, wuhi dibata m-bɔŋɔ bee dibayi, amaa di nyaaŋa ka di kuli niŋ clear ka di ku yi polo ti a, aa, dibayi m-bala bee ka di ku yi polo ti a, aa, dibata m-bala. Tɔ di saha din niŋ clear ti a maa ka a labina ti n-yi pa gbaala dina. Zilisigu maa ŋun la n-kani fas, a kul dihimi tabili lala adadi shɛli ni a ni be maa. Tɔ nimaani din di niŋ ka zilisigu maa kpe a maa, pumpɔŋɔ zilisigu maa chaŋya, a yi pa kuli n-gbaai li viɛnyɛla, tɔ di mi gba sujada gbaaga. A yi ti kuli naagi ka a niŋ sallama ka naan lan lab niŋ sujada, ɛhɛn, tɔ baɣidi ni kabili din niŋdi luɣ shɛŋa ka n yɛli maa. Tɔ dinzuɣu a mi ku niŋ di puuni zaɣ yini kam kaman ni ku yɛla maa, di zaaha di beni. Dama Naawuni baŋsim ti saha shee beni limam ni tooi zɔri gba. Ban pooi jiŋli ŋɔ maa di ti gabi ba ka bɛ baŋ bɛ ni gbaari shɛm. To o yi zo lala ka kuli piila o ni niŋ sujada maa pɔi ka naan niŋ sallama maa, di saha di ku lan gabi so. Bɛ zaa ni dol o niŋ sujada maa ka o yiɣisi niŋ sallama ka bɛ yiɣisi yo bɛ ni pooi shɛl la. To di saha bɛ yi ti naai bɛ ku lan niŋ sujada. Ɛhɛn, amaa di di nyɛla bɛ malila baŋsim ban pooi maa, di zami ni limam ni yɛn niŋ sujuudi shɛli sallama nyaaŋa maa, yi be n-doli limam niŋ li. Ŋun dii ku niŋdi sallama ŋɔ yɛn yiɣisimi n-tahi raka'a shɛli m-pooi na bee raka'a shɛŋa m-pooi maa, yi yɛn yiɣisimi zani. Tɔ a ni yiɣisi zani n-tahi raka'a shɛŋa m-pooi maa na, di yi nyɛla a di pun beni, a di beni pahi limam zuɣu ka lala tamsim maa ka di kpɛna jiŋli maa ni maa, tɔ a gba yi ti niŋ a sallama saha shee la bee a ni ti yɛn niŋ a sallama saha shee la ka a niŋ sujuudi sahu. Amaa di yi nyɛla di di pun gbahi ba mi, nyin di ka jiŋli maa ni ka di gbahi ba maa, tɔ di ŋuna a yi yiɣisi yo a jiŋli, nyin bi lahi yɛn niŋ, a bi lahi yɛn niŋ lala sujuudi sahu maa. Tɔ! Nir mi ku puhi jiŋli nti naai ka ti ti o dibanu zaa ka m puhi lahisari maa hoo, bee dibanu ka m puhi azafari maa, bee dibanahi ka m puhi mangaribi maa, ɛhɛn, a ku yɛn kamina nti ʒini ka niŋ sujuudi maa dibayi maa ka ʒini na n-niŋ sallama. Bee limam kuli puhimi naagi ka niŋ sallama, ka bɛ yɛli, Oi, di ŋmanila dibanu ka ti puhi li maa hoo, ka yi shiri dihi tabili ni dibanu m-bala, tɔ! Liman kul lahi yɛn labimi nti niŋ sujada, ka yi dol o niŋ sujada buyi, ka naan niŋ sallama. Naawuni baŋsim ti, Naawuni deei n-ti jɛma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Naawuni baŋsim ti Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. To Afa Hadi, a ni yɛli ni shɛba niŋdi inkaari ni yɛli shɛli ŋɔ maa zaŋ kpa adua suhibu polo di karimbu maa bɛ ni sɔŋdi li shɛm ka shɛba niŋ inkaari maa nyɛla n karindi li n soori lɔŋ n niŋdi lɔŋ kamani Alkur'aani aayanima nir ni ku yɛn karindi Alkur'aani ka n soori lɔŋ shɛm maa. Dini ka afa shɛba niŋ inkaari maa ni domini din niŋ tabata kadama bɛ daa karindi li niɣindi lɔŋ n-soori lɔŋ n-karindi li tilaawa maa dini n-nyɛ Alkur'aani karimbu. Amaa di bi kana kamani binshɛɣu dabam bɛ daa karindi li n-niɣindi lɔŋ n-soori lɔŋ. Tɔ amaa n karindi li ka kuli n yihiri di bachanima na din tu shɛm ka din yɛn mali kalikala gba ka di ni yirina. Tɔ pa dini ka bɛ niŋ inkaari maa, pa dina. Di nyɛla lɔŋ maa naɣimbu ni di soobu ŋɔ maa. Alkur'aani, nir yɛn karim Alkur'aani ka soori lɔŋ. Alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fih hudan lilmuttaqin. N sɔŋdi li lala ŋɔ maa. To lala niŋbu ŋɔ Alkur'aani karimbu ni ka di niŋ tabata kadama bɛ daa karindi li la hali ka hadiisinima kana ti kpaŋsi li. Ni nir yɛn karim Alkur'aani nyin soomi li n-niŋdi li ka di be kaman di yiinila yila laasabu maa. Amaa hali di karindila, di yɛrila yɛltɔɣa na bee di niŋdila waazu na ti yɛn karim aaya ti di ŋuna di bi niŋ tabata ni bɛ daa yi soorila lɔŋ maa la yaha ayi. Di ku yɛn karim li mi, di yi kuli yɛli yɛltɔɣa na nti yi kamani ni kuli karim aaya shɛŋa ŋɔ zuɣu, o ku yɛn yɛlimi Alif Lam Mim Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Lala ka di kuli karinda. Hali di yi kuli nyɛla khutuba ni bee waazu ni ka nir yɛli yi aaya zuɣu, tɔ din ŋɔ din ku yɛn karim shɛm ba, di bi yɛn karindili tilaawa. Amaa nir yɛn karimla Alkur'aani. Alkur'aani ka nir ku yɛn karim jiŋli puuni bee pa jiŋli puuni ka nir yɛn karim Alkur'aani. Tɔ din ka di karindi tilaawa n-soori lɔŋ maa, din niŋ tabata maa ku nyɛla Alkur'aani karimbu ni. Tɔ ka shɛba lee suhiri adua ka soori lɔŋ lala yaha ka di gba be kamani Alkur'aani lɔŋ soobu maa. Allahumma hdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt. Na niŋdili ka di be ka di gba nyɛla Alkur'aani aayanim la. Tɔ dinnim ka afanim niŋ inkaari ŋɔ maa. Ni domi pa Alkur'aani n-nyɛ li. Tɔ, ka di zuɣu bɛ mi ni shiri niŋ inkaari maa, naam, bɛ shiri mali yɛlimaŋli. Din niŋ tabata nyɛla Alkur'aani karimbu ni ka di niŋ tabata ni bɛ daa soori lɔŋ maa. Tɔ amaa shɛba mi gba bi saɣi ti lala inkaari ŋɔ ka yɛli ni di pa taali lɔŋ ŋɔ viɛligibu hali di yi kuli nyɛ adua ka a kuli viɛligiri lɔŋ lala yaha ni di bi galim. Shɛba gba mi ni nyɛ shɛm m-bala. Tɔ amaa ti nyami kaman ban niŋdi inkaari maa bi mali yɛlimaŋli. Tɔ amaa di bi tu tashaddud n-kpuɣi li ti lan yaɣi. Di kuli nyɛla a ni tooi niŋ niriba tam bee n-zaŋ labisi di polo lala. Amaa di yi wuhi ni so ŋun kuli nyami ni di bi galim ka niŋdi li, tɔ di bi tu ni di dii kpuɣi yɛlli maa ti lan yaɣi. Hali nir yi niŋdi waazu m-paari aayanim maa ka voori li n-karindi li tilaawa lala, din niŋ zaaha di bi niŋ tabata ni bɛ daa niŋdi lala. Dinzuɣu a ni tooi niŋ niriba tambihi n-labisiri di polo la, amaa so ŋun yi kuli nya kaman di bi galim ka niŋdi li, di bi tu ni di kpuɣi li nti lan yaɣi n-yɛn niŋ tashaddud din ni ka di ti yɛn tahiri kamani gadama na. Ayi, di bi tu lala. Tɔ, Naawuni baŋsim ti, Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.